はい皆様こんにちは。トラちゃんですよ。ネズミもいるぞ。まだ見てないお店あったのでチェックに来ました。ここは何を取り扱っているのかな？If you need to replace any gear, just ask. My selection's pretty slim. I had to leave most of my equipment in Elturel. 鍛冶屋らしい。買うようなもんあるかね？ふむ。緑のがちらほら。大体は1の装備だが、名前付きのもあった。護衛の盾。セービングスロープラス1の効果。アーマークラスは変わらんが、単純にプラス要素だしいいんじゃない？値段もそんなに高くはない。よし、買って装備しておこう。こいつなんか挙動不審だな。特に選択しなかった。あれ、でもジャーナル更新されたぞ。何のやつだ？あ、ゾルーってレイゼルが言ってた人か。話したがっているらしい。一旦野営地行って連れてくるか。というわけで連れてきました。一旦仲間と話して外れてもらってから加入させないとだからちょっと手間。ゾルー、レイゼル見たら怯え始めたな。急な戦闘があるかもなので、先にレイゼルのレベルアップだ。後から仲間になったキャラも、同じくらいまで経験値を得られる。改めて育てる必要がなく、状況に応じて交換できるね。まあほぼしないで固定メンバーで進むんですけど。さて、レイゼルはファイターである。レベル2では怒涛のアクションってのを覚えるな。アクションを1回追加するというかなり便利な効果です。毎度使えるわけじゃないけど単純に強いでしょう。レベル3ではサブクラスが追加される。ファイターのはどんなのあるかな？戦技ダイスっての追加されたが、これは特定のサブクラスで使うやつだな。エルドリッチナイト。呪文を覚え、武器との絆も使えるようになる。武器に魔力を込め、武器落とし耐性を得て、投げても戻ってくるようになるそうな。なんか中途半端になりそうだな。チャンピオンはクリティカル率が上がる。20だけでなく19が出てもクリティカルになるようだね。ハーフオークタル田中のマルチクラスにはいいのかもしれない。でバトルマスターは戦技ダイスを使ういくつかの戦技を覚える。レイゼルはこれでいいんじゃないです？呪文使わんだろうし、こっちのが面白そうだし。これにしておこう。3つ選択して覚える形となります。武器落とし攻撃と必中攻撃、回避即反撃にしておきました。必中とは言うものの、別に必中ではない。ちょっと当たりやすくなる程度ですね。ないよりは格段に向上しますが。あとディスヤンキ特性なのか、ジャンプ強化能力も得た。ジャンプ距離3倍、第9形ごとに1回使える。さて、では会話するか。ゾルーどっか行っちゃったぞ。ああそこに隠れてますね。逃げても無駄だぞ。By Mordai's eyes, another one. My friend's blood not enough. Come to rip me open too. In Kresh Kalir, a formal greeting begins with a bow. Is this monster with you? 人様の仲間に怪物とは失礼な。睨みつけてやる。防御下がりそう。お辞儀した。素直になったな。Lower. 強気だな。今度はそのまま待ってみよう。You saw another gith. Where? On the road to Baldur's Gate, near the mountain pass. Saw us, for we saw it. Jammed its blade through Yul's belly, straight to the other side. No twisting. Kin must have been in a hurry. そういう判断。本来なら確実に仕留めるはずってこったろうな。Up. You can keep your innards. 終わっちゃった。今の話に出てきたところへ行けばいいのかな？レイゼルにイベント出てますね。北西か。まあとりあえずはここらの問題解決してからかな。The locals prove compliant. A useful trait. I warned you, didn't I? You ought to reconsider keeping her around before she causes real trouble. シャドウハートはレイゼルと一緒に連れ歩いてると好感度ガンガン下がりそうだね。ちょっとフォローしとこ。Soon you will be vomiting blood and tearing apart your own flesh. When the tentacles sprout from your lips, will you still cry that I was rough? The tiefling was clear. If there are Githyanki west of here, that must be our objective. Purification cannot wait. テイスリング。ギスヤンキ鉛的なものだろうか。I am unfamiliar with the, well, I shall not say culture. Custom, perhaps.
You will educate me on matters of this Fey run. フェイルーンですね。細かい緑だな。いちいち細かく指摘する奴は嫌われる。それはそれとして浄化とは？ The creche holds the Zaithisk. It will cleanse us of the parasite. By covenant, I can say no more. 終わった。そういう装置があるなら向かうか。マインドフレイヤー絶対殺すマンナ種族の施設だし他より可能性あるんじゃない？実際どうなのかは見に行って決めるとしよう。ではメンバーを戻す。アスタリオンを加えて聖なる泉へ戻ってきました。さて加賀はどこだ？なんだこいつ。ボードだそうで。Ah, my good friend. You were at the gates just now, no? When the goblins came? You saw them up close? A few questions, if you please. There's no overstating my interest. なんか、見るからにうさんくさいな。金融詩人って感じ？ Now then, how would you describe that particular batch of goblins? Size, nature, distinguishing qualities? You search your mind. 歴史判定なんだそれ。ついさっきのことだぞ。 Details of goblin behavior. めっちゃほら吹ける。いやー普通に説明しますよ。しっかりとな。なんか違くない？早速ねじ曲げられている。Gem-colored hue and wielded magic blowguns. And the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? 急にドラゴン出てきたな。そんなのいなかったぞ。こいつ曲げねえ。なんだこいつ。Failed to notice the obvious dragon. Last question, then you'll be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? アブソリュートとな。そういや牢屋の前のゴブリンもそんなこと言ってたか。They did, didn't they? Oh, curious. Oh, curious indeed. I've interrogated one. A captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. なるほどね。社長みたいな感じかな。Ah, but is superstition all? These goblins are informed by a kind of strategy anathema to their kind. I, for one, intend to get to the bottom of it. I'm just preparing to head to their camp as we speak, in fact. If you'll excuse me, I ought not to dawdle. やめておいた方が。どうせ捕まってひどいことされるぞ。My friend, every story benefits from a dragon. Until we meet again. まあ、頑張りなよ。うさんくさいやつより加賀だ加賀。加賀ではないようで。イノシシだそれは。ドルイドは動物に変身するようだしワンチャンと思って。違ったわ。あらヘビですわ。毒ヘビかな？でかいな。Please. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just a... A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? 子供が盗みを働いたとか言ってたっけ？罪を犯したならば、償わねばなるまいな。とりあえず話を聞いてみよう。冤罪であるならば解放させましょう。しかし本当に盗んでいたのなら。Parasite. She eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. よりによってそんなもの盗んだのかお前。軽い窃盗どころではなかった。Until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Come, Korga. We took back the idol. Surely... Do it. ふむ。ただ言い争うだけでは時間の無駄というものですよ。ここはパラディンたる田中に任せておいてはいかがかな。いきなりやってきて仕切り出す緑。目標10、ボーナス4。6以上。よし、通った。Very well. I'll defer to your ruling. 任された。 My circle has offered grace to these outsiders. We gave them shelter from storm. We nourished their bellies. In return, these devils lured in a horde of goblins. And their spawn stole the one relic that might keep us safe. ゴブリンに関してはまだはっきりせんが、心臓盗んだのはよろしくねえな。再犯防止のため投獄しておきたいそうで、何もすぐ処刑しようってわけではない。
で、盗んだ本人の言い分は？ I was scared. They said when the rite was over we'd have to leave. But there's goblins out there and worse. And it's nice here. So I took the idol. I thought maybe then we could stay. Please let me go. I'll be good, I swear. Well, Paladin, what say you? 有罪。儀式妨害目的による窃盗だしな。まあ処刑ではないし儀式終わったら出してもらえるでしょう。しばらくおとなしくしているがよい。Now, Wrath. あら。No. ああ噛まれた。Ithias. Tila, to me. ダメみたいですね。素直に捕まっていれば死ぬまではいかなかっただろうにな。これには加賀も不本意そう。ここまでする気はなかったんでしょうね。Bury the remains. Continue the rite. And the parents? They're just outside. This outsider will take word once I've spoken to him. We must focus on the rite. She's You deserve an early grave. None of us would live まあ through a dozen 選択肢ミスって感じだな。助けておけば色々と続きがあるイベントだったんじゃない？まあでもいいか、このまま行きます。大体みんな助けるんじゃない？これはこれで。別に殺したかったわけじゃないんだがね。せめて遺品を届けてやろう。赤いな。これは、怒られるやつ。死を悼んでいる人の前で死体を漁ったらそりゃ怒られるよね。やめておこう。では両親のもとへ。Unless you have news of Arabella, I don't want to hear it. じゃあ聞いてもらえるね。普通に伝えるか、嘘をつくか、加賀を悪く言うか、スルーもできる。まあ普通に伝える。What are you saying? Don't be ridiculous. What are you on about? 事故っちゃ事故かな。残念ながら事実ですね。 No. You're not saying. You're wrong. You're wrong. Bells! 寛容になっちゃったね。なお、助けてた場合は結構先まで続くイベントになったようです。田中の冒険ではここで終わりですが。しかしそれとは別の事件が起きそうだな。両親が復讐を誓っている。いずれ何かあるかもしれないね。では戻って加賀と話すぞ。Go on. Say it. You think I'm a monster? ふむ。さてどうするか。どれもなかなかに印象が変わる言い方だ。2番かな。集落の長田市市場で動けんこともあるだろう。First you urge grace, then you speak truth. You surprised me twice over. A shame the grace period ends. The Viper's fangs have been bared. She must guard her brood. No matter. I took back the idol of Sylvanus, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. でもそれされるとティーフリング全員が困るんだよね。旅立つにしろもうちょい準備期間が欲しい。And mine perish if he stays. You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to Zevlor. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. 相入れはしなさそうだな。結局のところゴブリンが問題なんだろう？全滅してしまえばいいのでは？結局そんな感じの解決方法になる気がしてきた。With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. ひとまずゼブローのところへ戻りますか。でもその前に、治療師と話しておきたい。ネッチとやらがこの奥にいるらしい。Seized the battle done. The moonrise broke the darkest one. The broken helmet bears the mark of Shah, the dark lady. 知らない単語がいっぱいだ。これから関わってくるかもしれないよ。Moonrise must be her celestial sister. この人がネッチかな？そのようだな。
I see you. Just give me a moment. お手伝いします？鳥より重要だぞと主張もできる。ちょいちょい変なの混じるな。This medicatrix. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? ちょっと虫に寄生されちゃって。ちょっとで切り出す話題じゃない。You found her, but I still don't know what she can do for you. Why are you asking? A tadpole. A mind flayer tadpole. 全くの無知というわけではなさそうな反応。直せたりします？ I'll do what I can. Come, follow me. I might be able to help. We need to be quick. This way. そこ扉なんだ。不思議な扉だ。This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. 襲ってきたのか。しかもゴブリンと？どういう関係なんだ？どうやら宿主が死ぬと這い出してくるらしいな。妖精。Seems so. Gave Master Halsin a right start. 何それ？なんか不穏。It's why he joined the adventurers on their expedition. To find out what was happening. A pity you got me instead of him. He understands these things. Studied them. Still, we have options. You don't have to be here for this. I'm interested in the procedure, actually. Please, go ahead. All right. Let's see what we can do. で、その枝は？ It might. カンパ失敗。カンパせねばならぬようなものなのでは？なんか隠したし。Have you noticed anything strange happening? Protected from on high. Sounds like the drow. Master Halsin said he was tougher than he had any right to be. How'd you pick up the parasite? Halsin was desperate to find where all this was happening. 拾ったわけではない？無理やりだぞ。A mind flayer ship? But Master Halsin was sure. Look, you've been straight with me, so I'll be straight with you. You're dangerous. If you transform here, we're all dead. 確かにこんなとこでマインドフレイヤー誕生したら偉いことになるね。そうか、あの船の生き残りみんなマインドフレイヤー予備軍だもんね。この世界結構やべえ状態なのでは？ This is a vial of wyvern poison. Swear to me, you'll swallow it if you feel any symptoms. ワイバーン毒？あいつらって毒持ってるんか？ The thorn? Coated in a fatal toxin. It was a last resort, in case I couldn't trust you. 危ないな。いつマインドフレイヤーになるかわからん奴相手だしな。しょうがないだろう。I'm sorry for misleading you, but I had to be sure you weren't a threat before I told you everything. Now, do I have your word or not? なりかけたらね、なりかけたら。ならぬならば別にいいのだ。I hope it doesn't come to that, but thank you. Here. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flayer infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. やっぱいっぱいいるんだ。直して終わりではなさそうだな。Trying to figure out what the hells was going on. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Weird powers aside, you seem perfectly normal. せやろ？こんなに緑なのに。Mind flayers reproduce by infecting someone with their parasite. 7 gruesome days later, the victim transforms and a new mind flayer is born. The thing in your skull, though? It's different to anything in our records. It's one of their worms for sure. But this one gives you powers. Telepathic connections. And it doesn't turn you into one of them. Not yet, anyhow. Hard to say, but there's a lot we don't know.
Infected, folks like you, have been converging on an old temple of Selûne. And I've no idea why. When Master Halsin heard the adventurers were heading that way, he saw a chance to get answers. Joined on the spot. Whatever he found there, he didn't make it back. 探しに行けと？こちらも詳しい奴がいるならば話がしたい。The thing is, I've sent birds to find him. But the place is rotten with goblins. None of us can even get close. You, though, you're one of them. Technically speaking, I mean. They won't kill someone carrying their parasite. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he can save your life. How's that sound? 結局手に負えないって言われる気がするけど、他にはレーゼルの提案あるくらいだし、まあ探してやろうか。ついでにゴブリン問題も解決するかも。To me, I wish I could tell you more. But only those adventurers know what happened out there. All I can say for sure is they all went to the old temple of Selûne. And Master Halsin didn't make it back. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Remember your oath. 毒飲む機会が来なきゃいいですけどね。Come on. Wyvern poison. It's lethal stuff. Let's hope we won't have to sample its delights. Better a quick draft than ceramorphosis, nonetheless. 窃盗だらけ。この辺のは取ったら怒られるね。まあ見られてなければ平気なんですけども。じゃあゴブリンのとこ行く前に、ゼブローと話しておこうか。といったところで今回はこの辺りで、お達者でー。